Yiwwas i kem-d-ɛerḍeɣ i yimekli, tugiḍ ad teččeḍ. Tegguma ad tebleɛ. A Amal, yella wacu teffreḍ fell-i? Ḥku-yi-d, ur ttaǧǧa ara deg wul-im. Ahat zemreɣ ad kem-ɛawneɣ. Ṣaleḥ. Ṣaleḥ? D acu i t-yuɣen, d lxir kan? Ur yi-yesserbeḥ ara. Mačči akka i yella. Ibeddel fell-i. Ur fhimeɣ ara acu tebɣiḍ ad d-tiniḍ. Teɛyiḍ tettcekkireḍ deg-s. Amar ad d-mmektiɣ, ittessu-yi-d leḥrir, issewway-yi-d lexrif di ccetwa. Lameɛna uma d yemma-s ur txuṣṣ ara. D nettat i t-isseḥracen fell-i. Ad s-tiniḍ xdem-as lḥerz. Timɣarin akk akka. Ur s-kkiseɣ ara yemma-s. Lameɛna bezzaf i s-ittmeḥsis. Hder neɣ qqim, yegguma ad d-yefhem. Ayagi yeshel. Ad s-d-iniɣ. A Zahra, ad tura ma sɛiɣ tislit. Ad tḥemdeḍ Rebbi. Lḥemdulillah. Kfan ccɣel n uxxam-im, kfan lehmum. Sya ɣer da ad teqqimeḍ. I yi-d-ifnan a gma tarwiḥt. A Nna Zahra, ayen akka tislit-agi-inem tḥejbu akk uxxam, ur d-teffiɣ ara ɣer-neɣ? A tuḍen. Leɛca kamel tettarra, ur teṭṭis ara. Ad s-d-ifk Rebbi ccfa, ncallah. Ma tuɣemt awal teslatin lweqt-agi. Mi d-kkrent ṣṣbeḥ ad rrent ṣṣak ad ffɣent. Ah, tislit-iw ma teqqim akka, lḥemdullah. Saɛt-agi txeddem ccɣel n wexxam, terna win n berra. S argaz i d-teggra. Surtout ma yella yebra imeẓẓuɣen-is ussan imezwura. Ah, ḥciɣ di wasif d asawen. Ad tẓur akken i s-ihwa. Awah, ssneɣ Ṣaleḥ, ulac laber ɣur-s. A Nna Zahra, ssawaḍ-as aṭas n sslam i Ṣaleḥ. Ad kem-id-yuɣal i lxir. Ɣur-m a Zahra, s-d ad tekkseḍ lxiq ɣur-neɣ. Ɣef ur d-wwim ara igerdan, cedhaɣ-ten. Ceggɛet-iyi-d Karim ad teqqim kra n wussan ɣur-neɣ. Dayen, ur nwala ad d-nruḥ ass-agi. Zyara taxfifant kan. Neǧǧa-yawen lehna. Ceyyeɛ-iyi-d Karim ad teqqim kra n wussan. D ayen i yi-ixuṣṣen. Ayɣer ur d-teffiɣeḍ ara ɣur-sen? Mačči d iberraniyen, ur kem-setten ara. Tḥeccmeḍ-iyi ɣur-sen, teskaddbeḍ-d di lbaṭel. Ama i d-ufiɣ ssebba tuḍneḍ. Awah, awah, akken i xeddmen medden. Ay, beṛka-kem lxedma. Ccɣel ur yettfak ara. Dayen fukeɣ a mmi. Ay, acu tenniḍ lukan ad kem-awiɣ ɣer tmurt? S axxam-nni-nneɣ aqdim. Deg-s ad testeɛfuḍ, u ad tekkseḍ lxiq. Acu tenniḍ? Lxir ncallah, mačči d leɛwayed-is. A yemma! A yemma! A yemma! Amek? Truḥ ur k-d-tenni ara? I lukan ula ḥedd-ik daki, ad nseɣ di berra. D tizana diɣ. Err-iyi-tt akkin, err-iyi-tt akkin. Awa, ilaq ad tsew akken ad teḥlu, yak ma tesker. Iye, s leɛqel. S leɛqel, s leɛqel. Yeɛṭi-kem ṣṣeḥḥa a yelli, am ibarek Ṛebbi. Lukan mačči d kemm ay yeččen yiḍan. Lukan mačči d lǧiran ctaqeɣ wa yi-d-ifken taqḍa. Yemma! Ɛeslama-k a mmi. Ɛeslama-k a mmi. Acu kem-yuɣen? Qewreɣ a mmi. Acu amek? Lukan mačči d lǧiran ay d-tafeḍ qewreɣ. Lukan mačči d lǧiran ay ibedden yid-i tili ay d-tufiḍ qewreɣ. Semmeḥ-iyi a yemma. Semmeḥ-iyi, dayen ṭuqqten fell-i lecɣal. Acimi ur yi-d-tsawleḍ ara? Sawleɣ-ak-id. D nettat i yi-d-irran, ǧǧiɣ-as lewṣaya. Akken tɛeṭṭleḍ ur d-truḥeḍ ara, cukkteɣ ula d nekk ur k-tenni ara. Ay a mmi, ara tetteẓẓuḍ tigusa tekkat trennu. Ay a mmi, ara tekkat tigusa trennu, ula d lǧiran am yuɣalen. Zeɛma ferḥeɣ, wwiɣ-d tislit, tuɣal-iyi d tissegnit. Lukan yettuɣal lxir, tili aql-i uzger. Aseggas kamel ad kerrzen yis, a taggara-s ad sɛeddin ajenwi. Qqnent wallen-iw a yemma. Ḥader. Deɛwessu lwaldin tewɛer a mmi. Ayen txedmeḍ i imawlan-ik, ad k-t-rren warraw-ik. A yemma, i leɛnaya-m ur iyi-tsemḥeḍ. Ur iyi-tsemḥeḍ ara ɣerqeɣ. A yemma ɛzizen, ini ad tedduḍ yid-i. I tin a bexxar, amek ara s-txedmeḍ? Ilaq ad teḥṣuḍ akken ɛzizet fell-as yemma-s, ɛzizet fell-i a yemma. I leɛnaya-m semmeḥ-iyi. Semḥeɣ-ak a mmi si lǧiha. Anwa ur nettsemmiḥ ara i mmi-s? Akken qqaren, ur wa turi, ur wa iɛdawen, ur tneqqet. Semḥeɣ-ak a mmi. Acimi ur tebɣiḍ ara mi d-wwiɣ tamɣart n yemma? Ma d lehdur ur teǧǧiḍ ara, ma d lefɛayel ad d-yawi Rebbi. Tettuḍ ɛni d acu i yi-d-tenniḍ uqbel ad nezweǧ? Ma tebɣiḍ ad k-id-smektiɣ, mačči d sbiṭar daki. Ad k-d-iniɣ, ma tḥemmleḍ yemma-k, awi-yas-d taxeddamt, mačči nekk ara terreḍ d taxeddamt fell-as. Tesliḍ? I leɛyaḍ-agi, umi? D sskeṛ i txeddmeḍ, ah? Ad k-d-iniɣ yiwet lḥaǧa. S lebɣi-ines i truḥ, d ayen i teẓriḍ keččini. Ma yella akka, ya nettat ya nekk deg uxxam-agi, yiwet deg-nteɣ ad teffeɣ. Ar tura ur fhimeɣ ara. Nekk d tameṭṭut-ik neɣ d taxeddamt ar yemma-k? Dayen ɛyiɣ, ur zmireɣ ara. Tin i tent-yugaren akk, deg mi ara d-tekker d anazeɛ fell-i. Ilaq-am ad teḥṣuḍ akken ɛzizet fell-am yemma-m, ur tezmireḍ ad tṣebreḍ fell-as. Ula d nekkini akken neɣ kter. Teǧǧel fell-i d tamecṭuḥt. Terhen temẓi-s ɛla ǧal-iw nekkini. Terwa lmizirya d lḥif i wakken i yi-d-tesker d argaz. Akken ibɣu yili lḥal, d yemma. Lwaldin ttufarasen. Ass-a llan, azekka ula ḥedd-iten. Ẓriɣ cedhaɣ yemma-m. Aql-aɣ newweḍ-d s axxam-nwen. Ur tettṣubbuḍ ara ɛni? Sɛiɣ ccɣel. Akka snat swayeɛ ad d-uɣaleɣ akken. Ass-agi ula d aslem ur tsellmeḍ ara fell-i. Ur d-qqar ara tnuɣeḍ akked temɣart-ik. A wi m-yeḥkan a yemma, ass kamel fell-i d asqewqew. Ur rbiḥeɣ ara nekkini i tt-yesɛan. Amek? Werɛad teqliɛ tuna? Ṣber kan, akken tella qbel-i d tamɣart-im ay lliɣ. Akken yella wass ad t-yeks umeksa. Lameɛna, ameksa-nni tettili-d fell-as talwit. Nekkini ass kamel ɣur-i d ṭṭrad. Ḥmed Rebbi. I lukan i tesɛiḍ tilewsatin akk tnuḍ, amek i d ixef-is? Neɣ bɣiḍ ad tuɣaleḍ s axxam, ama tuɣaleḍ d kemm kan i yenṭerren. Netta d argaz i yella, ad d-iɛawed tayeḍ. Ih, a wi d-yerran imɣaren-iw. Ula d netta yettaɣ-as awal. Ayɣer i kem-iffeɣ akk annect-agi la? Sel-iyi-d ad m-d-ḥkuɣ acu i iḍerrun di tlawin, nekk i kem-iffeɣ leɛqel. Tella yiwwas yiwet meskint, yiwet tmeṭṭut. 40 sna ur tesɛi ara dderya. Tesɛa tibḥirt, teẓẓa deg-s ijeǧǧigen. Tesɛa arraw n tnuḍt-is. Usan qelɛen akk ijeǧǧigen-nni. Tɛeggeḍ fell-asen. Akken i tɛeggeḍ fell-asen, tesla-yas tnuḍt-is, teffeɣ-d ɣur-s. Tenna-yas: "I tura, mi akka tettsuɣuḍ fell-asen, d arrac-agi ara ken-iweṛten." Tameṭṭut-nni txaq, tettru meskint, tennuɣna, tuɣal s axxam. Yusa-d wergaz-is, teḥka-yas. Dɣa yuɣ-as awal. Yewwi-tt-id. Mi tt-id-yewwi, tqubel-itt ar tewwurt. Tenna-yas: "Lɛeslama-m a lalla s tnuḍin. Asmi d-nlul, yeggura di twenziwin. Cwiya sɣur-m, cwiya sɣur-i, i lmendad n teɛdawin." Iruḥ, iɛedda lweqt, irẓeq-itent-id Rebbi sin warrac. Aha dɣa, i lukan d kemm dɣa ad txedmeḍ tagi? Ay, ma icarrew uksum-iw. Ah, Sidi Rebbi di leɛnaya-k. Ah, d kennemti aya. Ɛni yella wi tettraǧuḍ a yemma? Yax ur d as-tenniḍ ara i Anis? Ala, nettat ur t-ufiɣ ara. A yemma, sefhem-iyi-d d acu yeḍran. Ad baba-m a yelli segmi yeffeɣ ṣṣbeḥ. Netta sanda iman-is deg ṣṣbeḥ deg uqeṣṣer, kemm tenɣiḍ iman-im dagi. Awah, yuɣal-it-id lehlak-nni. D lǧar-nneɣ i t-yewwin ṣṣbeḥ-agi ɣer sbiṭar. Aya yella abrid-agi ugadeɣ fell-as. Uh, a yemma, berka, ur sfillit ara s ccer. Ncallah d lxir kan. Ax kan a yelli ɣer-iyi tabrat-agi. Kemmini waqila tettqellibeḍ am yebru. Nekk a yemma ur ḥeddreɣ ara i tigi. Netta i d-yennan. Awi-tt-id akka ad tt-id-ɣreɣ. Ayen yebɣun yeḍru. Ar melmi ara neqqim kan akka netqelliq? Yiwen wul iruḥ ar tebrat, wayeḍ iruḥ ar sbiṭar. Ffer, ffer tabrat-nni, wissen anwa i d-yusan. Lḥaǧ ur d-yuɣal ara zik, yaxi d lxir kan. Xas kkes aɣbel. Ɛad seg wakken d-nnan d lxir kan ay yili. Ncallah ad ig Rebbi seg wawal-ik, ncallah. Kcem-d ad tsuḍ afenǧal n lqahwa. Mačči ass-a, a lferḥ ncallah. Ma yella wacu teḥwaǧeḍ, aql-i da. Azekka ma yebɣa Rebbi, ad kem-iwenneɛ di ttṣerruf. Ad k-iɛuzz Rebbi. Tter ɣef at wexxam. Mreḥba s sslam-im, ad kem-id-yusa ɣer d lxir. Awi-d akka tabrat-nni ad tt-rreɣ s amkan-is. Lewṣaya tamezwarut a s-iqqar i Racid, bien sûr. A Racid a mmi, ɣur-k axxam. Ɣur-k yessetma-k, xaṭer d kečč i d-yewwi ad tegreḍ leqrar i wexxam. La deuxième i nekkenti. Ad iqqar, kunemti a tullas kemmlemt kan akka, deg ubrid-agi d-tewwimt, s nnif-nkent, lḥerma-nkent. La troisième i kemmini, am iqqar, a tamɣart, lḥemdullah, ḥala lxir i yellan gar-aneɣ. Acu kan, ffreɣ fell-am yiwet n lḥaǧa. D acu akka yeffer fell-i? Aha ziɣ nna ini-d. Am iqqar d ssmaḥ kan i yelhan, annect-a yeḍra uqbel ad kem-aɣeɣ. Yella uqcic neɣ taqcict d mmi. A yemma, ur yeqqers uyeddid ur nɣilen waman. I iɛeddan ɣef baba meskin ur d-iḥki. Mačči d ayen yettwaffaren, armi tent-yuɣ deg wul-is. Ula d iḍes-is ur igerrez ara taggara-agi. Yezga yettneqlab. Kker a yelli, kker ad truḥeḍ s axxam-im, kker. Eǧǧ-iyi ma ad nseɣ dagi ass-agi ad kent-wanseɣ. Azekka ncallah ṣṣbeḥ ad ruḥeɣ. Ayen ikteb Sidi Ṛebbi ad iɛeddi. Ɣas ur ttqelliq ara iman-ik, d ṣṣber kan i tent-iferrun. Am ass ad teḥluḍ ncallah ad d-tuɣaleḍ s axxam. Aṭṭan yettak-it-id Ṛebbi i lmumnin, i wakken ad mḥunt ssiyat. Ur ttqelliq ara fell-aneɣ. La k-nettraǧu ad d-teḥluḍ ad d-tuɣaleḍ ar ɣur-neɣ. Ncallah. Ɛeddaɣ-d ar ɣur-wen s axxam. Nniɣ-as ad teddum yid-neɣ, daymi d nɛeṭṭel. Lḥemdullah mi tmenɛeḍ a lḥaǧ. Kkes aɣbel i wul-ik. Axxam ur s-xeddem ara aɣbel. Awi-d kan ad teḥluḍ ncallah. Azul a Aḥlam. Azul a Amal. Dayen yekfa lkunji. Dayen, ɛyiɣ seg uxxam. Ahat ur twulfeḍ ara kan. Ɣas ini-d akka. Amek i baba-m, cwiṭ kra? Ma yebɣa Rebbi labas. Ṣṣbeḥ-agi d-nɛedda ɣur-s nufa-t-id yuki-d. U yerna wellah ar yesteqsa-yi-d fell-am. Ula d nekk imi t-walaɣ iḍelli di l'hôpital ḥusseɣ yes. Ad s-d-yawi Rebbi ccfa ncallah. Ncallah. Aḥlam, ma yella wacu i teḥwaǧeḍ ḥader ur yi-d-teqqareḍ ara. Ur ttsetḥi ara. Ad kem-iḥaseb Rebbi. Ad kem-iɛuzz Rebbi a Amal. Ṣaḥit. Bla lemzeyya. Ma ur tufiḍ ara di lmumu n ddiq, ɣas ula iwumi. Ad d-iḍebber, lɛeslama-inek ɣer dagi ar ɣur-neɣ. Voilà. Ad testeɛfuḍ cwiya, kif ɛeyyu. Voilà. Ad testeɛfuḍ, ad yekkes facal. Meɛna yakan i yi-d-tessiwleḍ a baba. Ad d-aseɣ meqqar akken mmagreɣ. Ur bɣiɣ ara ad k-ɛettbeɣ a mmi, kečč d axeddam f iman-ik. Ah, ulac deg-s ttɛeb a baba, bla mzeyya. Yak ur terǧiḍ ara xilla dagi ar tewwurt? Ah, ulac xilla gar-aneɣ. Amek a baba, tǧehdeḍ akka cwiya, tgerrzeḍ? Lḥemdullah a mmi, lḥemdullah. Ṣṣḥab n tmurt ǧehden akka cwiya, amek ttilin? Ah, la ttseqsin akk fell-awen. Ay, seqsi fell-awen lxir, a baba, ay, seqsi fell-awen lxir. Ɛmi Rabeḥ, ḥqa yeḥla akken cwiya? Eh, ɛmi Rabeḥ, tebɣiḍ ad tenɣeḍ. Kkes-as ssuq. Xas tenna akurdya zga-d yid-s d amennuɣ. Ay, yeqqur uqerruy-is. Acu ara d-nini, ad t-id-yehdu Rebbi, ncallah, d aya kan. Eh, ncallah, ncallah, ncallah. Ad tesweḍ a baba lju, steɛfu cwiya, sya ad d-wejden lmakla. Yeɛṭikem ṣṣeḥḥa, wellah ar fudeɣ. Cwiya kan. Ṣaḥit. I baba, yeḥla ciṭuḥ neɣ? Ma yebɣa Rebbi ṭṭeqs-is, d sin i d-nekka tura. Neǧǧa-t yuki-d. I Ṭawes, ayɣer ur tt-id-tewwiḍ ara teqqim kra n wussan ɣur-neɣ? Ar tikkelt nniḍen, ncallah, ma yebɣa Rebbi. Ncallah. I xali Saɛid, amek yettili akken, wellah i t-cedhaɣ. Niqal ad yeddu yid-i. Yuɣal ibeddel ṛṛay. Iḍewwer-as aqerruy-is i ɛemmi-k Rabeḥ, yewwi-t ar ssuq bac ad yaɣ tistan. Ur as-yinin xali Saɛid ad yuɣal d afellaḥ. Ad ken-iɛuzz Ṛebbi. Imi akka i teffeɣ, amzun ur ḍrint. Wellah ar ttɣileɣ d lmut i d-uɣaleɣ. Dɣa ḥemdullah imi teffeɣ salamat, aql-ak gar warraw-ik d iḍulan-ik. Lukan uɣeɣ awal-ik a Ṣaleḥ, tili ur ttɣimaɣ ara armi d ass-a. Ur d-qqar ara akka a lḥaǧ. Mazal baraka, yesseɣzef Ṛebbi deg leɛmer-ik, ncallah. Ad tt-yeg Ṛebbi i tezmert-nwen. Wellah ar ata ula d imeẓẓuɣen-iw ar ttaḍsan. Anda ara afeɣ tawacult am tagi? Iwumi ihi a lḥaǧ? Ad k-iḥaseb Ṛebbi. Ma yella kra teḥwaǧeḍ aql-aɣ da, wa k-d-yawi Ṛebbi ccfa, ur tqelliq ara. I temɣart-nni ɛni ur d-tusi ara? Aql-i dagi ay amɣar, ur ttaggad. Ur yeṣbir ara ɣef temɣart-is, a? Wellah ar yesserwa-yas-tent. Ur yettḥadar ara akk iman-is. Cwi kan yemma iwesseɛ lxaṭer-is. Ur tettɛanad ara. Axir fell-awen. Axir. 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 Axir a lḥaǧ. Ccafuɛa, ncallah, ccafuɛa. Ad tili Ṛebbi tezmert-ik. Axir fell-awen, islam akk labas. Lḥemdullah, lḥaǧ. Axir n yiḍelli. Ɛni ssaɛa-yagi i keččmen medden ar yixxamen-nsen? Ternuḍ kan kra, mazal lḥal. Teṭṭef-iyi lxedma. Lxedma armi dda, dayen. Ah, teskiddibeḍ. Sawleɣ ɣer lxedma, nnan-iyi-d ulac-ik di lxedma. Si ṣṣbeḥ ay d-ssawaleɣ, apurṭabl-inek yexsi. Am qqareɣ deg lxedma i lliɣ. Ur telliḍ ara i k-d-nniɣ di lxedma. Ah bon, safi tettɛassaḍ-iyi. Acu i tḥesbeḍ? D tameṭṭut-ik neɣ d taxeddamt-ik? Ẓriɣ d yiwen amar. I leɛnaya, i leɛnaya-m, eǧǧ-iyi ad steɛfuɣ. Dayen, eǧǧ-iyi ad steɛfuɣ. Bien sûr, le monsieur, il en a marre. Deg mi ara d-ikker ṣṣbeḥ, netta ad ipiji irkel iman-is ar lemri, les parfums, Allah, Allah, ad yerfed lvista-ines, ad yeffeɣ. Ma yella d madame, seg mi ara d-tekker deg ṣṣbeḥ ama d leɛca, ad tekkat acifun. Bien sûr. I leɛnaya-m, i leɛnaya-m, dayen berka, eǧǧ-iyi ad steɛfuɣ. Ur testeɛfayeḍ ara. Akken ur teǧǧiḍ ara lmux-iw ad yesteɛfu, uma d win-ik ur yesteɛfay ara i k-d-nniɣ. Tkerheḍ-iyi ddunit-iw, ça va? Tkerheḍ-iyi ddunit-iw. Anda i truḥeḍ, s ara truḥeḍ, d acu ara txedmeḍ? Dayen, y'en a marre, y'en a marre. D kečč i yeskerhen ddunit-iw, tkeččmeḍ-iyi-d f 4 n ṣṣbeḥ. Sani tebɣiḍ ad ɣ-tessiwḍeḍ tura? Sani tebɣiḍ ad ɣ-tessiwḍeḍ? Ha? Sani? Sani tebɣa ad taweḍ, ad taweḍ. Ẓriɣ, ur tt-tsellikeḍ ara ɛla xir ass-agi. Ur tt-tsellikeḍ ara ɛla xir. Ay, tettmenaseḍ tura neɣ amek? Acu n lehdur akka theddreḍ akka? Tettuḍ asmi telliḍ tettḥellileḍ-iyi bac akka ɣaɣa? Tettuḍ asmi telliḍ tettḥellileḍ-iyi bac akka? Wcem les cadeaux, lḥala, les promesses, yemma xaṭi, wahna akka, nekkini ad d-keččmeɣ-d zik s axxam. Ah bon? D tagi i d-temmektaḍ? I kemm tettuḍ? Acuɣer i d-truḥ yemma-k? Acuɣer truḥeḍ ɣer yemma-k? Ha? Neɣ zik imi m-ttawiɣ les cadeaux, madame tefreḥ, awi-d ukan, awi-d 10 imelyan, awi-d 20. Tura mi tezdeɣ la villa, Allah, Allah, issufeɣ-d asiwen, ya! Ad tḥemdeḍ Rebbi imi i tuɣeḍ, wi? Ɛṭik ṣṣaḥa. Tettɛayareḍ-iyi taggara, ha? Tettɛayareḍ-iyi, ha? D wagi d lxir, ha? Ay anekkar lxir, ay axeddaɛ! Ẓriɣ, ẓriɣ. Kemmini d tanekkart lxir. Kemmini d tanekkart lxir. Ad truḥeḍ neɣ ça va finir mal. Tebɣiḍ ad terfdeḍ afus-ik fell-i, ya? Ma d taki i ɣ-icerken, fkiɣ-ak-tt! Ur tt-uḥwaǧeɣ ara! Ah bon? Ihi, ruḥ a wer tuɣaleḍ! Abriɣ-am! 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 Ma terniḍ dqiqa dagi, dégage! Awi lqecc-im, dégage d'ici! Fkiɣ-ak lqecc-ik, fkiɣ-ak kullec! Meɛna ur tettu ara belli mi gar uxxam n ccreɛ, ur tettu ara yiwet n lḥaǧa, lesrar-ik akk atan ar ɣur-i! Ruḥ a wer tuɣaleḍ! Ruḥ am issufeɣ Rebbi, ruḥ! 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 A baba, bɣiɣ ad k-steqsiɣ. La mi nesmeḥsis a yelli. Deg wasmi d-cfiɣ, leɛmer akk i yi-d-tbedreḍ tamurt. Ih a yelli, nekk ɛuhdeɣ tamurt. Amek tɛuhdeḍ tamurt? Ihi tella ssebba. Ur ǧǧiɣ ara kan akkagi tamurt mebla ssebba. Dinna i d-kkreɣ, dinna i sɛeddaɣ temẓi-w, ula d icerfan-is ɛzizen fell-i aṭas, aṭas. Ayɣer i yi-tsemḥeḍ seg-s? Ih, a yelli, ay iɛeddan ɣef terwiḥt. Mi ara d-mmektiɣ acḥal neqqim i laẓ, nedda ḥafi, nensa i lexla. Asmi iferrej Rebbi, i ɣileɣ ifuk fell-aɣ lḥif. Suliɣ axxam, ruḥeɣ ɣer temdint, nniɣ-as ufiɣ-d kksen-iyi asalas. Ih, a yelli, am akken i s-yenna winna, ṭṭfeɣ-as i lebḥer tamḥart, fukkeɣ-t werɛad yuli wass. Ur m-ttsemmiḥeɣ ara a yemma. Teffreḍ fell-i acḥal iseggasen aya. D leḥram fell-am ayen i txedmeḍ. Ur yi-d-tehdireḍ ara ɣef baba. I netta, iruḥ ur d-iqelleb ara yakk fell-i. Yeǧǧa-yi-d s tadist. Meɛna sɛiɣ lḥeqq. Ḥala win yewten d win i yettewten i yeẓran d acu i t-yuɣen. D acu yeǧǧan kerheɣ imawlan-iw. Kerhen-iyi lḥayat-iw. Hudden-iyi temẓi. Ma d-inin awal d awal. Tuɣalin ar deffir ulac, am terṣaṣt. Ayen i yuɣen yemma-m a yelli, lqay. Ay yemma, semmeḥ-iyi, sendfeɣ-am-d leǧruḥ. Akka axir. Suffeɣ-d akk ayen yellan deg wul-im. Mačči akk d ayen ara yettwafren. Semliɣ deg uxxam-iw. Nekk akked baba. Xas akken ur ssineɣ ara, meɛna tlul tayri gar-aneɣ. Ula d imɣaren-iw ttɛuzzun-iyi. Indef lǧerḥ a yelli. Indef. Ini-yi-d a Nna Ẓhur. Anɛam a yelli. Siwa snat-agi teḥdayin i tesɛiḍ? Aḥlam tessneḍ-tt. Lila tamaẓuẓt-iw. Ma d Racid atan di berra. Ula d kemmini d yelli. Ṣaḥit. Lxir-im a yemma, ggran-am-d wussan. Amal, ttḥadar iman-im fell-as. Teḥrec yernu aṭas. Ɣef lḥeqq-iw. Ula d tismin tettasem. Ɣas nettat d gma-s, am umcic d uɣerda seg mi ara d-kkren ṣṣbeḥ. Azul fell-awen. Azul. Atan Racid ikcem-d. Allah ibarek. Barek fik. Lameɛna, xas tewɛer ɣef lḥeqq-is. Mačči am kemmini, a lberd n lqelb. Wellah lɛaḍim ar d ak-ssusmeɣ. Ula d kennemti ur txuṣṣemt ara, rnumt-iyi-d lhemm-nkent. Mačči lukan tettaṭṭafeḍ aqemmuḥ-im axir. Ẓriɣ, akka i iga baba. Ilaq ad d-yaf ssebba swayes ad tt-yečč meskin. Inecraḥ wexxam-nwen. I kemm a Lila, anda i tessaweḍ di leqraya? Qrib ad tekfuɣ. Acu tetebɛeḍ? Ayen akk yeɛnan les finances. Ula d tihin, lukan am nekk, ad tetbeɛ kan tabugaṭut, d ayagi kan i yernan fell-as. I kečč a Racid, acu txeddmeḍ? Am les jeunes-agi n tura, nettnaviga akka cwiya. Ur ttruẓ ara aqerruy-ik, ma yella ixuṣṣ-ik uxeddim, aql-i daki. Ɛṭikem ṣṣeḥḥa a yelli, wellah ad nerbeḥ fell-am. A wi sɛan tawacult am kunwi, lwaldin, akken tebɣuḍ txedmeḍ-asen drus, ur tezmireḍ ara ad sen-terreḍ lxir-nsen. Ɣas akken wwḍen ar laxert, ilaq ad sen-nessawaḍ ṛṛeḥma kul ass. D tidet a yelli, nettṣeddiq fell-asen. Ihi ad wen-d-ḥkuɣ yiwet tedyant. Yella yiwen, tqelleq-it tmeṭṭut-is. Kul ass teqqar-as, ilaq ad tḍeqqreḍ baba-k. Ihi yiwet tṣebḥit, yewwi-t s amadaɣ, yewweḍ ar yiwen lkaf, isers-it ɣef teblaḍt. Dɣa baba-s-nni iḍewwer-d ar ɣur-s, yenna-yas: "A mmi, asmi iɣur cciṭan, sya-agi i ḍeqqreɣ baba. Tezmer teblaḍt-agi ad tcehhed." Dɣa mmi-s-nni idduqes. Yerra-d baba-s s axxam, iruḥ ar tmeṭṭut-is, iṭṭef-as aɛekkaz, yekkat-itt, yekkat-itt, armi teɣleb aɣyul s tyita. Izzi-d ar baba-s, yenna-yas: "A bah, ddeɛwessu n lwaldin, ad tt-nemḍel kan dagi." Ih, ddeɛwessu n lwaldin, mačči d aɛekkaz i tettaṭṭaf. Ula d ddeɛwessu n dderya ma tewɛer. Yelha leɛqel a Racid, am akken qqaren yat zik. Xdem ddin ternuḍ lwaldin, kullec atan din.